Los mejores efectos de sonido de PvZ Héroes, parte 2. A mi parecer el rugido de Pisodon es el rugido que más se asemeja a un dinosaurio, al menos a este, y su buena habilidad te hará querer escucharlo muchas veces. Este mascle épico es satisfactorio, ya que escuchar cómo el rival se come mucho daño con esta carta y su habilidad única y más esa pequeña risa de ese zombidito lo hace mejor. Este no necesita explicación, es simplemente épico ver cómo todas esas plantas son destruidas por este zombie, su toque robótico y de rayo láser es lo mejor de este juego. ¿Y a ti, qué efectos de sonido de este juego te gustan? Los leo en los comentarios. Me despido, bye.